Urkulgi Siroi Lily Festival Chatpada Maitei Furuki Mioi Amata Kuki gi Lamda Chonglakpa Natraga Faoraga Chatpa Yaroi Haina Kuki Kzvv-Ez Volunteer Eastern Zone Kzvv-Ez na akan buwa from Thamlakli Ngasi Kzvv-Ez na Thadorakiba Charolamagi Matung inna Tangkhul Icholenau Singna Chahi Asigi Lakliba May Kundagi Kunmari Fawa Pangthokadaba Siroi Lily Festival Mai Pakna Pangthokpa Oirasanu Kumhai Asi Yauba Chatpa Amadi Nungaina Kumhai Yaubada Naga Icholenau Singi Oina Lambi Asida Kzvv-Ez na Angamba Mateng Pangani Adubu Kuki Jo Furup Sing Ngasi Fauba Haukiba Inglisingani Kulhumdoigi May Ahumdagi Haurakiba Irang Asida Tengnakiba Awaba Kudong Tiba Kaya Ngasisu Kaungamdana Lady Wakalda Kuki Furup ke Yum Kai Kaya Mai Thakiba Amadi Church Kaya Manghankiba Kaya Kauba Ngamdana Lady Thaudok Singadugi Achumba Wail Ama Fangdriba Fauba Loinana Kuki Jo Furup na Taliba Tokhaiba Administration Fangdriba Fauba Kuki Jo Furup ki Lamda Maitei Kanagumba Amata Changba Yaroi Kariba Territory asi Lansinduna Maitei Mioi Amatana Siroi Festival Kumhai Yauba Yaroi Maramaduna Maitei Furup ki Mioi Singna Haiba Kuki Jo ki Mafam Singda Changdanaba akan buwa from Thamlakli. Karigumba Hairiba si Thawoidana Changlakpa Thoklabadi Maduda Thoklakpa Thaudok Sing Tekchak Sing Masana Pugadabani Masi Naga Icholenau Sing Maruoina Tangkhul Furup Nasu Kzvv-Ez na Thokliba Charol asi Thawoi Bidanabasu Charol asida Palakli.